جميع ساداتنا على البعلوي، سيدنا المهجر الله أحمد بن عيسى، وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي، والمقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن بن محمد السكاب وأصولهم وفروعهم، وإلى روح سيدنا الحبيب هادي الشيخ أبو بكر، وإلى روح جعفر بن شيخ السكاب، وإلى روح عبد القادر حسين السكاب، وإلى روح علي بن سكاب بن صالح بن محسن الحامي، وأبو بكر بن محمد سكاب، وإلى روح أبو يزيد محمد بن عبد المالك وأصولهم وفروعهم، وإلى أرواح مشايخ هذه البلدة، وإلى أرواح والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة كافة، وإلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابقا ولاحقا، وخاصة إلى أرواح من يتأمنا هنا بسببهم شيخنا خليل النواوي، وكيل الحاج حسن نواوي، وكيل الحاج عبد العليم، وكي محمد رملي، وكي عبد الرحيم، والحاج أحمد سهل، والحاجة أسلامية، وإلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابقا ولاحقا، وإلى أرواح والدينا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم والمسلمين عامة كافة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويؤلي درجاتهم في الجنة، وأن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ويفرحهم في هذه الساعة وفي كل حين، وأن الله يدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمل والعفو والرضوان على هذه النية، وكل نية صالحة على ما نوى به آباؤنا وأسلافنا الصالحون في مثل هذه المناسبة نوينا، وما قصدوا قصدنا، وما طلبوا طلبنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لسر الفاتحة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي آمين تذكر جيران بدي سلامي مدى دمعا جرى من موكلة بدمي. مولاه أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من عظام موت. وجهك الميمون حجتنا يوم تأتي الناس بالحجج.
كل يوم نرتجي فرجا ربي عجل منك بالفرج. فجزاك الله خير الجزاء يا منير الكون بالبلد يا رسول. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة بنية ختم القرآن العظيم لأرواح والدينا والديكم ووالدنا ووالدكم ووالد المسلمين أجمعين، خصوصا إلى روح الحبيب جعفر بن سقاف علي بن سقاف وهدي بن صالح بن شوب بن ساقب سيد الوالد عبد القادر بن سقاف، ثم إلى أرواح من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابق الهن، وخصوصا إلى الأخ خليل النواوي كي الحاج حسن نواوي كي الحاج عبد العليم كي محمد رملي كي عبد الرحيم كي الحاج أحمد سهل الحاجة السلامية، ومن عمر هذا المسجد وعبد الله فيه سابقا ولاحقا ووالدينا ووالديكم ووالدنا ووالدكم ووالد المسلمين أجمعين، أن الله تغشى المغفرة وبركاتهم وأسرار المعرهم، ويجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همنا وشفاء سقورنا وضياء بقبرنا وكاشف كربنا وأحزاننا، وعلى هدي الدنيا كلها صالحة ومن وسلف الآباء ومن وسلف في مثل الجالسنا وإنما قصير قصدنا وطلب طلبنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمدهم ممددة. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من المفلحين، اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين الناعمين الفارحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم، صدق الله مولانا العظيم، صدق الله مولانا العظيم، وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا باعثنا ونصيرنا ومن إليه يصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا حميد مجيد كلام قديم لا يمل سماعه تنزع عن قولي وفعلي ونيتي به الشفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي، وهب لي به فتحا وعلما وحكمة، وآنس به يا ربي في قبري وحشتي. وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي، وآل وأصحاب كرام أئمتي بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا، يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا، وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا، وامنن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا، وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا يا كريم. أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا الإحسان واجمعنا الإيمان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وشفاء لصدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا أبصارنا وأسرنا به سرا وعلانية يا كريم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا.
واسمعنا به سرا وعلانية يا كريم. اللهم اشف به مرضانا وعاف مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وأتم به نعمك علينا واجعل حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وأنت برحمتك إلينا واقبل بوجهك الكريم علينا يا كريم. اللهم اجعل ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن متشابه ويكب عند عجائبه. اللهم اجعلنا بحق كتابك الكريم العظيم قائمين على تلاوته مداومين وبمعانيه عالمين وبه مؤملين ومن الجواب وله والاستخفاف به والاستهزاء والصد عنه سالمين يا كريم. اللهم اجعلنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى خيرات كلها قائدا ودليلا وإلى رضاك وطاعتك موصلا يا رب العالمين يا كريم. اللهم ما كان في تلاوة الهادئة تلاوة غيرها من خطأ أو نسيان أو زيادة أو نقصان أو تقديم أو تأخير أو سهو أو لهو أو لغو أو لحن أو سوء ظن أو وقوف على غير ما ينبغي أو رياء أو سمعة وإعجاب وكذلك سائر أعمالنا فتقبل اللهم بفضلك وتتوسع عنا بطولك ومنك وكرمك وإحسانك واكتب ثوابها لنا ولوالدينا لمشايخنا والمعلمين لأمواتنا ولجميع المسلمين كما كتبته لعبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. أصلح اللهم واجعلنا صالحين واجعلنا صالحين. أصلحنا اللهم واجعلنا صالحين هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما أنزلت بسبب ثواب قراءتنا هذه أو قراءتنا غيرها من بركة وغفران وخير ورضوان وقبول وإحسان فاجعل اللهم هدية منا واصلة ورحمة منك نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة واصل اللهم بأفضلها أكملها أتمها إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورقة محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وجميع الصحابة والتابعين واجعل الهم بذلك مع مجد برك بإحسانك في صاحبنا وصاحب والدينا ومشايخنا ومعلمينا وأمواتنا ومن حضرنا ومن غاب عنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أدخل لهم علينا وعليهم يا كريم في القلوب والقبور الضياء والنور والفسحة والرحمة الواسعة والسرور إنك ملك غفور. وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين سوالف الآثام وعصمنا وإياكم وإياهم قبيحا فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وأحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمته وعفه دار السلام ولا أرونا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والإفضال والإعظام والإنعام. وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيار البرة الكرام مصابيح الظلام أفضل التحيات والسلام وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة إيمانا واحتسابا لله تعالى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. يا ربنا اقبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا اقبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان. يا ربنا حفظنا في شهرنا رمضان. يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان. يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان. يا رب اغفر لنا في شهرنا رمضان. يا رب اغفر لنا في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان. يا ربي عاملنا باللطف والإحسان. يا ربي عاملنا باللطف والإحسان. يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان. يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان. يا ربي سلمنا من لهبة النيران. يا ربي سلمنا من لهبة النيران. يا ربنا انفعنا ببركة القرآن. يا ربنا انفعنا ببركة القرآن. ومنك قربنا ولا تباعدنا. ومنك قربنا ولا تباعدنا. إن توسلنا بجاه سيدنا. إن توسلنا بجاه سيدنا. محمد الهدي عليه صلينا. محمد الهدي عليه صلينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد اجتمعنا وإياكم في هذه الليالي المباركة، ليالي رمضان، في هذا الشهر العظيم، لتعظيم ختم القرآن. وفي كل ليلة ختم القرآن، وفي كل ليلة نتعرض لنفحات الله. ألا إن لله في دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. وقد ورد في الأثر أن لله سبحانه وتعالى ملائكة في موضع حول العرش يسمى حظيرة القدس، وأنهم يعبدون الله تعالى ولا يفترون، وأنهم إذا جاء رمضان استأذنوا الله سبحانه وتعالى ليخرجوا ليشاركوا أمة محمد في ليالي رمضان وفي قيامهم لصلاة التراويح، فيأذن الله سبحانه وتعالى لهم. فما من مؤمن أو مؤمنة أو مسلم أو مسلمة مسوه إلا سعد سعادة لا يشقى بعدها أبدا. هذه اختصت الأمة بواسطة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، وشرفت الملائكة هذه الأمة وعظمت هذه الأمة، إنما هو ببركة الحبيب الأعظم. ما كنا خير أمة إلا بواسطة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. وهناك حديث ورد عن سيدتنا عائشة رضي الله تعالى عنها تقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. هذا الحديث ورد وهو حديث صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لكن ما معناه؟ هو أن من أحدث في أمرنا أي في شرعنا ما هو مخالف لقواعد وأصل شرعنا فهو رد مردود. لهذا قال العلماء: فإن المحدثات تختلف باختلاف الأحوال. محدثة وهي بدعة، كما قسمها العلماء إلى أقسام: بدعة حسنة كاجتماعنا لختم القرآن وكجمع القرآن، بل هي جمع القرآن من البدع الواجبة، تأليف الكتب المصنفة من البدع الواجبة. وهناك بدع مستحبة كاجتماعنا للصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المولد المبارك، واجتماعنا في ليالي رمضان لختم القرآن. قال إن سيدنا عمر عندما سمع الحديث المتقدم ملائكة حظيرة القدس إنهم يخرجون ويستأذنون ربهم حتى يشهدوا صلاة التراويح مع أمة محمد، فقال سيدنا عمر لما سمع هذا الحديث، لأنه سيدنا عثمان يقول: نور الله ضريحك يا عمر كما نورت مساجدنا، وكان عند سيدنا علي. قال: ما ذاك إلا لحديث سمعه مني، هذا الحديث. فقال سيدنا عمر عندما سمع هذا الحديث: نحن أولى بالفضل. فكان الصحابة يجتمعون، هذا يصلي خلف إمام وهذا يصلي خلف إمام، مجموعات يصلون، كل مجموعة لهم إمام. فقال سيدنا عمر: نحن أولى بهذا الفضل، فجمعهم على إمام واحد وهو أبي بن كعب، فصلوا التراويح جماعة. فلما ذلك في خلافة سيدنا عثمان رأى هذه الأنوار في المساجد والناس مزدحمين في الصلاة، فقال: نور الله ضريحك يا عمر كما نورت مساجدنا. وهذه من البدع ابتدعها في الصحابة، لكن بدعة حسنة، بدعة مستحبة، فليست كل بدعة مذمومة. وهناك بدع إنما هي تركها عن سبيل الزهد، وهي غير مذمومة لذاتها، إنما لمن هو مظهر الزهد كالتوسع في المآكل والملابس ونحو ذلك مما نعيش فيه كل يوم، فتركها من قبيل الزهد. وإن فعلها الإنسان لا يعاتب،
ولا يأثم. فإذن فعندنا بدعة واجبة وهي جمع المصحف، حفظ العلوم هذه النافعة. فتصنيف الكتب ما كان موجود في عهد المصطفى صلى الله عليه وسلم، فهذه بدعة مطلوبة حسنة. وهناك بدعة واجبة وبدعة مستحبة وبدعة مباحة، كاستعمالك لهذه الآلات المستحدثة من سيارات ونحو ذلك ما كانت موجودة في العصور الأول، فهذه بدعة مباحة. نعم. وللوسائل حكم المقاصد، ربما هذه كانت مباحة لكن إذا استخدمتها في الخير صارت حسنة، مثل الآلات الهاتف إذا استخدمته في الخير صار حسن، وإن استخدمته في الشر فللوسائل حكم المقاصد. وهناك بدعة مكروهة وهناك بدعة حرام. المراد البدعة المذمومة هي البدعة الحرام التي تتوصل بها لمخالفة أصل من أصول الشرع، أصل من أصول الشرع، فهذه بدعة حرام. فكل إنسان يعرض أحواله وأفعاله وأقواله على الكتاب والسنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: تركت فيكم لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. والرواية الثانية: كتاب الله وعترتي أهل بيتي لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. فهذان هما الذين يعتمد عليهما، وليس كل أحد بيعرض أحواله على الكتاب والسنة. لهذا قال الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ما هو كل واحد بيقول أنا بأخذ الحكم من الكتاب والسنة، ما أنزل الله به من سلطان. ما كل واحد بيعرض أحواله على السنة. وما وظيفة العلماء؟ إنما يحتاج إليهم في مثل هذا. لهذا قال يحتاج إليهم حتى في الجنة، يحتاج للعلماء، لأنه يقولهم الحق سبحانه وتعالى: تمنوا. إيش يعملون؟ ما يتكلمون حتى يشاوروا علماءهم في الجنة. ماذا نتمنى يا علماءنا؟ قال: تمنوا النظر لوجه الله سبحانه وتعالى. فيشاورون حتى في الجنة التي هي دار النعيم المقيم، فما بانها بدار النكد والبلاء. ولا نشاور علماءنا، ومن وقع في مسألة استبد بها، وربما سأل أطرف الناس ولم يبالي. فلهذا يحاسب الإنسان نفسه قبل أن يحاسب. فهذه الأمور نزنها بميزان الشرع. كل أمر يطرأ علينا في حياتنا، في ديننا، في دنيانا، إنما هناك جعل الشارع له ميزان. زن أفعالك بميزان الشرع، الكتاب والسنة، وليس كل أحد يفعل ذلك. لكن نرجع العلماء، من استطاع فهنيئا له، وإلا فليرجع. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فهذا الأمر مما يحض عليه الإنسان ويعرض عليه أحواله. ونين بتعرف هذا كله إلا بحضورك مجالس العلم. إذا حضرت مجالس العلم بتعرف ميزان الشرع. فالإثم ما حاك في الصدر وكرهت أن يطلع عليه الناس. إذا نصبت ذلك القاعدة فعرفنا، فليس كما يقول البعض اليوم أن كل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. نعم، كل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار، التي ليست على ميزان الشرع. شريعة سيدنا مولانا محمد على أصول وقواعد الشرع. أما من أحدث في أمرنا هذا ما هو منه فليس برد. مفهوم الحديث، منطوق الحديث: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. مفهومه: من أحدث في أمرنا هذا ما هو منه فليس برد. فلهذا فهو مقبول. ما حدث في أمرنا هذا ما هو منه فليس برد، وبعبارة أخرى فهو مقبول. فإذا عرفت ذلك فليس
تصغي أذنك لكل مفند ولكل عاذل، فمن اجتمع على مولد أو على اجتماع ختم قرآن قالوا هذا أمر مبتدع، نقول نعم هذا مبتدع، لكن هذه بدعة مستحبة، بدعة محمودة عند المشرع الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. لهذا قال أبو الشامات شيخ الإمام النووي قال مما اختص الله به أهل هذا الزمان هو اجتماعهم لقراءة مولد للحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، واجتماعهم لشمائل الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه ما كان في الزمان المستقبل، إنما أحدث ذلك في القرن السادس. فهذا قال من أجمل البدع مما اختص الله بها لذلك الزمان، لأنهم ذلك علماء. لهذا سيدنا علي بن أبي طالب عليه السلام وكرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه يقول لو جادلني 1000 عالم لغلبتهم، ولو جادلني جاهل واحد لغلبني، لأن العالم له حدود تحده وله ردود ترده، أما الجاهل لا حد يحده ولا رد يرده. فلهذا كان الجهل أسهل للمتجري والعلم أحرى للمتحري الذي يتحرى لأمر دينه ولأمر دنياه. هناك عبادات، هناك معاملات، إذا أردت أن تدخل في عبادة لابد تعرفها وإلا ما تصح عبادتك. هناك معاملات إذا أردت أن تدخل في نكاح، في بيع، في شراء، حتى تتجنب ما حرم الله من المعاملات فلا بد أن تعرف شروطها وحدودها وأركانها، وإلا فالتلبس بالمعاملات الفاسدة حرام كهو التلبس بالعبادات الفاسدة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينور قلوبنا وقلوبكم بنور من الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله مشتبها علينا فنتبع الهوى. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Saya akan menerjemahkan sebagian yang saya faham. Beliau membahas hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disabdakan man ahdatsa fi amrina ma laysa minhu fahuwa rad. Barang siapa yang membuat hal baru fi amrina, di dalam perkara kita, ai fi dinina, ma laysa minhu fahuwa rad, yang tidak sesuai dengan ajaran Nabi maka mardud, ditolak. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian al-muhdatsat, sesuatu yang baru ini bermacam-macam. Yaitu yang pertama yang disebut bid'ah. Bid'ah itu ada yang hasanah, ada itu bid'ah mubah, ada yang disebutkan bid'ah itu makruh, ada bid'ah haram. Yang pertama bid'ah hasanah. Ada juga bid'ah wajibah. Yang pertama bid'ah hasanah yaitu seperti hadirnya kita di acara khatmul Quran ini, ya, kemudian hadir maulud, itu dikatakan bid'ah hasanah. Yang dimaksud dalam perkataan al-maksud dalam hadis ini adalah man jaa bi'amalin lam yakun sabiqan walakinahu min amriddin. Barang siapa yang datang dengan suatu pekerjaan yang baru tetapi tidak menyalahi perintah Allah Subhanahu wa taala, nas kitab, atau dan juga tidak melanggar sunnah Nabi, hadis Nabi, maka itu adalah bisa menjadi sunnah. Seperti kita menghadiri maulud ini, khatmil Quran ini, ataukah acara yang lainnya seperti maulud.
Yang kedua ada bid'ah mubah, seperti kita memakai mic ini, ya, sesuatu yang mubah, yang tidak ada pahalanya jika dipakai. Tapi semua itu tergantung wasailnya. Jika digunakan dalam kebaikan bisa menjadi bid'ah itu bid'ah hasanah. Ada bid'ah yaitu yang haram, yaitu ma yukhalif usul syara', yang melanggar usul syara', syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya, kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda yang langsung artinya, barang siapa yang berpegang dua hal maka dia tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Alkitab wa sunnah, Al-Quran dan hadis, wa itrati dan keturunanku. Jika seseorang tidak mengetahui hal bid'ah yang mana yang baik, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, maka bertanyalah kepada orang yang mengerti supaya kamu mengetahui hal tersebut. Diceritakan gal Abu Samal, yaitu gurunya Imam Nawawi, ikhtisasu hadhihi zaman ijtima'una bi qira'atil maulid, kekhususan di zaman ini kita berkumpul dalam membaca maulud. Kata guru Al-Imam Nawawi yaitu Ashimal. Hanya ini yang bisa saya terjemahkan. Al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nizar. Wa amma nizar faminan nazri wa huwa al-qalil, wa kana abuhu hina wulida lahu wa nadhara ila an-nuri baina 'ainayhi wa huwa nurun nubuwah alladhi kana yantakilu fil aslabi ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fariha farahan shadidan bih wa nahara wa at'am wa qala inna hadha kullahu nazrun ay qalilun li haqqi hadzal maulud fasummiya nizaran lidzalik wa kana ajmala ahli zamani wa aqalahum. Mudar ma'khudun min madara laban ay harrakahu li'annahu kana yumdiru ay yuharrikul qulub wa ya'khudhuha li husnihi wa jamalihi wa lam yarahu ahadun illa ahabbahu lima kana yushahadu fi wajhi min nuri nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa awwalu man hadal ibil wa dhalik annahu saqata an ba'irihi wa huwa syabun fankasarat yaduhu wa qila yadu maulan lahu fasaha ya yadah fa'atat ilaihi al-ibil minal mar'a falamma sahha wa rakib hada wa kana min ahsanin nasi sautan. Ilyas bi hamzati qad maksura wa qila maftuha aidan wa qila hamzati waslin. Qila sumiya bidzalik lianna abahu Mudhar kana qad kabura sinnuhu walam yulad lahu waladun fawulida lahu hadzal walad fasammahu Ilyas wa huwa awwalu man ahdal budna ila al-baitil haram wa awwalu man dhafira bi maqami Ibrahim lamma gharqa al-bait fi zamani Nuh alaihi salam fawada'ahu fi zawiyatil bait wa kana yud'a kabira qaumi wa sayyida ashiratihi wa la yaqduna amran dunahu wa tawatara anna Ilyas kana yasma'u min sulbihi talbiyatan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ma'rufa bil hajj wa jaa fil hadits la wa anna Ilyas kana yasma'u min sulbihi talbiyatan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ma'rufa fil hajj wa jaa fil hadits la tasubbu Ilyas fa innahu kana mu'minan wa kana fil arab mithlu Luqman al-Hakim fi qaumi mudrika summiya bi li'annahu summiya bi li idraki kulla izzin wa fakhrin kana fi abaihi bisababi nuri Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana zahiran bayyinan wa ismuhu Amr indal jumhur wa huwa sahih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Masih ada yang ngantuk? Culekno. Ramadan malam hari masih ngantuk, ini berarti nggak tahu fadilahnya Ramadan itu. Masih bersekitar pada datuk-datuk Rasulullah. Sekarang adalah datuk Nabi yang bernama Nizar. Nizar ini dari Nazr. Nazrun, qalilun, yasirun, itu sama, dikit, sedikit nazrun. Udah, jangan bingung mutu kok. Kenapa dikatakan nazar sedikit? Karena ketika lahir ayahnya melihat anak ini luar biasa, ganteng, kemudian terang wajahnya. Nampak dari matanya cahaya, dan cahaya itu adalah cahaya cucunya nantinya yang akan menjadi pemimpin para nabi dan para rasul, itu Nabi Muhammad SAW. Siapa ayahnya Nizar, tahu nggak? Siapa kemarin? Ma'ad. Akhirnya si Ma'ad ini, ayah Nizar, melihat begitu, punya anak istimewa begini, meluapkan rasa gembiranya. Dia motong beberapa unta, kemudian dia buat jamuan yang luar biasa. Sambil dia menyatakan, inna hadza kulluhu nazrun ay qalilun li haqqi hadzal maulud fasummiya nizaran. Kemudian dia ngundang orang, wah, dibuat jamuan yang luar biasa. Saya menyatakan, jamuanku yang begini itu adalah saya anggap sedikit karena aku mendapatkan nikmat anugerah yang luar biasa dengan lahirnya anakku ini yang aku anggap adalah istimewa. Akhirnya dinamakan anak itu Nizar. Anak itu akhirnya tambah gede menjadi orang yang paling tampan ada di zaman itu dan paling cerdas ada di zaman itu. Cerdas dan paling tampan. Ada tampan, goblok ya ada. Goblok elek yo. Ini paling tampan dan paling cerdas, istimewa. Ya, ini termasuk salah satu datuknya Rasulullah SAW bernama Nizar. Kemudian Nizar mempunyai anak, di antaranya yaitu Mudhar. Mudhar ini dari madhara, boleh madhira yamdaru, fariha yafrahu, boleh madhura yamduru, yaitu seperti karuma yakrumu begitu. Mudhar ini artinya, madhara ini harroka, madharal laban, harrokal laban, gerak-gerakkan begitu. Kenapa dikatakan mudhar? Karena yamduru al-qulub, yuharrikul gurub, karena bisa membuat hati itu tergerak. Artinya setiap orang yang ngelihat langsung katut, kepincut kata orang sekarang, langsung kagum. Kenapa? Karena ketampanannya. Jadi Datuk Nabi ini berkat bawa benihnya Rasulullah, gak ono sing elek raine. Semuanya tampan-tampan semuanya. Setiap orang yang ngelihat langsung dia kagum. Dan tidak ada satupun orang yang melihat dia kecuali cinta kepada dia, kecuali senang, kecuali tertarik dengan dia. Kenapa? Karena nampak di wajahnya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wa alihi wasallam. Karena itu kalau ada orang yang menyatakan datuknya Rasulullah itu bukan mukmin itu, ini tidak baca sejarah ini. Orang-orang hebat semuanya. Zahir batinnya adalah orang yang istimewa. Dan si Mudhar ini punya kelebihan, suara yang indah. Dikatakan awwalu man hadal ibil, orang yang pertama yang dia tadi itu bisa membuat terlena unta dengan suara yang indah. Karena unta itu lain dengan binatang yang lain, Pak. Kalau dengar suara yang indah tambah sergap. Jadi senang dengan suara yang indah itu unta. Kalau ada suara indah, wah, dia akan, kalau dinaik gitu ya, kalau musafir dengan naik unta, kalau dengar suara indah itu tambah giat jalannya. Tambah giat jalannya, itu suara indah. Jadi unta itu punya kelebihan begitu. Lekon tambah turu. Kalau unta dia lupa tidur kalau kena suara yang indah tadi itu. Dikatakan awwalu man hadal ibil. Ceritanya begini, ketika beliau naik unta jatuh sampai retak atau tangannya, tulangnya retak atau putus. Alhasil sakit dia. Ada yang menyatakan yang jatuh tadi itu adalah budaknya gitu. Alhasil ini anak waktu itu masih kecil, karena dia jatuh sampai dia menyatakan ya aduh tanganku, tapi suaranya enak, jerat-jeritnya begitu tadi itu membuat unta-unta yang ada di sekitarnya tadi itu bangun semuanya, terus unta-unta tadi itu siap untuk bergerak. Jadi pengaruh suaranya tadi itu menggerakkan unta yang ada di sekitarnya, sehingga dikatakan awaluman hadal ibil. Akhirnya si Mudhar ini besar menjadi orang yang ganteng, tampan luar biasa, dan suaranya enak luar biasa. Ada yang enak suaranya welek raini ono. Ada yang ganteng gak enak suaranya. Tapi kalau si Mudhar ini tampan wajahnya dan juga indah suaranya, itu salah satu datuk Rasulullah SAW. Di kitab Ihya Ulumuddin diterangkan bahwa ada yang bernama Muhammad bin Dawud ad-Dinuri. Ini satu saat dia bercerita, aku pernah masuk satu daerah pelosoknya Arab, bukan pelosoknya sini. Pelosoknya sini itu berarti hutan-hutan ya. Kalau di Arab pelosoknya yo padang pasir kono. Masuk ada di satu pelosok ketemu satu suku Arab. Mereka senang dengan tamu. Kemudian dijamu, karena ada tamu datang dijamu. Dilihat ketika masuk rumah itu ada satu budak hitam dibelenggu, dirantai tangannya. Kemudian dideketi, kenapa kamu dirantai? Kata dia, kemudian sebelum masuk rumah tadi itu dilihat ada beberapa unta mati. Masuk rumah mau dijamu, dilihat ada budak yang dirantai, dideketi. Budak tadi itu ngomong, "Pak, minta tolong saya, Pak." "Saya?" kata dia. "Iya, sampean. Kenapa minta tolong sama saya?" "Kamu tamu daripada juragan saya. Kamu tamu daripada tuan saya. Tolongan saya, Pak, supaya dilepas rantai saya sama tuan saya." "Loh, memang yang ngerantai kamu ini tuan kamu?"
Apa salah kamu? Tidak ada salahnya. Nggak tahu, saya sampai ada di sini langsung dirantai sebenarnya. Tulungan tuan saya itu paling hormat sama tamu. Kalau tamunya minta apa dikasih. Tamunya minta apa aja dikasih. Sopo sing koyo ngono, angkat tangan. Tak dayo ya aku. Paham ya? Akhirnya ketika disuruh makan, ayo tamu saya, ayo makan. Saya tidak mau makan makanan Anda. Loh kenapa? Anda tamu saya hormati Anda ini. Saya mau makan asal kamu lepas budak ini makan bersama kita. Budak itu merugikan saya, kata dia. Saya ini melarat gara-gara dia, kata dia. Ya nggak tahu. Yang penting lepasan dia. Ya apa sih ceritanya kok kamu itu melarat gara-gara budak kamu itu? Ini budak saya ini suaranya indah luar biasa, kata dia. Waktu itu saya suruh giring unta-unta saya dari daerah yang jaraknya bisa ditempuh dengan 3 hari. Tapi budak saya ini kesusu, keburu-buru. Dia giring dengan suara yang indah sambil gosida tadi itu, unta saya ini lupa. Cepet jalannya tadi itu 3 hari. Yang seharusnya normalnya 3 hari cuma ditempuh dengan 1 hari. Akhirnya sampai ada di sini matek kabeh untaku. Sampai ada di sini payah menikmati semuanya unta saya, kata dia. Mikir ini, apa iya suara yang indah bisa begitu kepada unta tadi itu. Udah, akhirnya karena tamunya ya karena hormat sama kamu ini, saya lepas nih. Dilepas, makan bersama. Boleh enggak saya dengarkan suaranya? Besok aja, jangan sekarang ya. Keluar, untanya ini semuanya mati, puluhan unta itu, kecuali 1 yang kurus, sudah capek, enggak kuat berdiri sudah. Kenapa? Karena sudah for sale 3 hari ditempuh dengan dalam 1 hari. Akhirnya mulai dia, budaknya disuruh, ayo, ini tamu saya kepingin tahu suara kamu. Bersuara memang indah suaranya. Itu unta sing lemes tadi itu, yang tidak bisa berdiri langsung cekekal berdiri karena mendengarkan suara indah. Masya Allah. Datuknya Rasulullah bernama Mudhar, suaranya indah sampai membuat unta-unta tadi itu terlena dengan suara tadi itu. Lek wong ndi saiki ndi? Wong tembok kalah mbek unta. Kalau mendengarkan qasidah tambah senden turu. Kemudian datuk Rasulullah yang berikutnya yaitu Ilyas. Mudhar mempunyai anak Ilyas. Ilyas ini bapaknya Ilyas yaitu Mudhar sudah tua enggak punya anak. Sudah tua enggak punya anak. Subhanallah, akhirnya dalam usia tua punya anak dinamakan Ilyas. Ilyas ini adalah manusia pertama yang dia mengadakan penyembelihan unta ada di Makkah. Dan beliau adalah orang yang pertama menemukan atau mengatur daripada maqam Ibrahim. Kalau Anda haji ada yang disebut maqam Ibrahim. Disunahkan kalau sudah tawaf sholat ada di situ. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ketika Allah Subhanahu wa taala di zaman Nuh wa Ibrahim ba'da Nuh. Maqam Ibrahim ini
Maqam Ibrahim ini dulu itu ceritanya bukan ada di situ tempatnya, disingitkan ya, disembunyikan ada di pojok Ka'bah. Ilyas ini pertama yang menemukan dan merawat Maqam Ibrahim, sehingga menjadi Maqam Ibrahim yang sudah dikenal sekarang ini. Jadi Maqam Ibrahim itu batu yang dibuat oleh Nabi Ibrahim untuk berdiri membangun Ka'bah. Bangun Ka'bah udah agak tinggi, naik batu. Nah, tambah tinggi batunya yang ngawang, batunya yang terbang. Tambah tinggi batunya tambah terbang. Dan di situ nampak makam dua kakinya Nabi Ibrahim ngecap ada di situ. Sampai menjadi Maqam Ibrahim. Itu batu, tapi karena diinjak sama Nabi Ibrahim menjadi mulia. Ya. Kemudian sudah menjadi kabar yang mutawatir bahwa Ilyas datuknya Rasulullah ini sering mendengarkan dari sulbinya, benihnya Rasulullah ini zaman itu bersuara menyatakan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik. Ono suara nih, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak. Ada dua di sini. Pertama, keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum wujud sudah patuh dengan Tuhannya. Kedua, ya datuknya Nabi istimewa iso ngrungokno. Kon krungu apa kon? Datuknya Rasulullah karena menjadi orang pilihan bisa mendengarkan walaupun dari sulbinya sendiri. Bagaimana bakal turunannya Nabi Muhammad sudah mengucapkan labbaik Allahumma labbaik. Dalam satu riwayat hadis Nabi menyatakan la tasubbu Ilyas, jangan kamu caci datukku Ilyas. Fa innahu kana mu'minan, karena sesungguhnya Ilyas itu adalah orang yang beriman. Wa kana fil Arab mithla Luqmanil Hakim fi qaumi. Di kalangan orang Arab, datukku Ilyas itu seperti Luqmanul Hakim di kaumnya. Dia selalu diajak untuk bermusyawarah dan seluruh yang keluar dari mulutnya kata-kata mutiara yang penuh dengan hikmah. Radhiyallahu anhum ajma'in. Karena itu ini adalah sebagian daripada datuknya Nabi. Besok akan kita terangkan datuk-datuk Rasulullah yang lainnya supaya kita tahu bahwa mereka adalah orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, tadi Al-Habib Abdullah Al-Muhdar menerangkan, jangan kita ini terlalu percaya diri, merasa cukup Al-Quran dan hadis. Nggak cukup dengan, kalau kamu nggak ngerti kemana? Cukup Al-Quran dan hadis. Suruh ngartikan wadduha nggak bisa. Kalau nggak ngerti kemana jalurnya? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya sama orang yang punya ilmu. Ulama itu Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan panutan. Al-Quran, hadis, dan ulama al-amilin. Ikuti. Jangan kamu tadi itu nggak ngikut ulama. Anak nggak mau ulama, anak Al-Quran dan hadis. Kok sok tahu ente Al-Quran dan hadis? Emangnya yang ngerti Al-Quran dan hadis siapa? Kamu. Kembali kepada ulama. Kembali kepada ulama. Dikatakan orang itu perlu dengan ulama itu bukan hanya di dunia toh, sampai di surga nanti. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan kepada penghuni surga, tamannau, ayo minta. Tak kasih semua permintaan kamu, ayo. Mereka bingung, minta apa ini ya? Minta emas kayak apa? Lowong batu-batunya emas, berlian semuanya. Minta apa? Di surga semuanya ada, minta apa? Akhirnya mereka musyawarah kepada ulama, minta apa? Wahai ulama, minta apa? Nah, mereka musyawarah kepada ulama. Mereka tanya, maka ulama menyatakan liqa'ullah, minta bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ulama itu diperlukan, bahkan ada di surga Allah Subhanahu wa taala. Lah kok ada sekelompok orang menyatakan nggak perlu ulama, yang penting Al-Qur'an dan hadis. Nggak bisa begitu. Karena itu dalam memahami seperti tadi itu hadis man ahdatsa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun, itu kembali ke ulama, jangan ngawur kalau mengartikan hadis dia sesuai dengan yang dimaksud oleh Nabi, itu termasuk kebohongan besar, itu termasuk pemalsuan agama. Hati-hati. Man ahdatsa, siapa orang yang mengadakan hal yang baru, min amrina, daripada ajaran agama, urusan agama, malais min amrina, daripada ajaran agama, daripada bentuk ibadah, malaisa minhu, yang bukan ada dalam syariat, fahuwa raddun, maka itu adalah ditolak. Yang bukan ada pada syariat. Lah kalau ada pada syariat, mengadakan sesuatu yang baru yang ada pada syariat, apakah ditolak? Ya enggak ditolak, maka itu adalah diterima. Yang enggak ada pada syariat. Contoh, majelis ini dulu zamannya Nabi mungkin enggak ada khataman Quran seperti gini. Cuma saya mau tanya, di sini ini ada sesuai dengan ajaran syariat apa enggak? Yang dibaca Al-Quran, yang dibaca doa, iktikaf ada di masjid, menghidupkan malam-malam Ramadan, ini ada enggak pada syariat? Hal yang baru tapi ada pada syariat, itu bukan raddun. Itu berarti bukan ditolak tapi bisa diterima. Lah kalau kamu ngadakan yang bukan dalam ajaran syariat, itu yang tidak diterima. Paham enggak maksudnya hadis ini? Karena itu mereka tadi, kadang-kadang mereka tadi itu mengartikan hadis tidak sesuai dengan muradnya, sampai dikatakan yang baru, ada yang baru yang disebut bid'ah itu, ada yang dinyatakan wajib hukumnya. Contohnya tashiful mushaf, ngumpulkan Quran sehingga jadi mushaf. Ini dulu tidak ada zamannya Rasulullah. Wajib itu hukumnya. Kalau enggak bisa bocor. Termasuk juga mengumpulkan hadis, membuat karangan ilmu usul, qawaid, semuanya itu wajib itu hukumnya. Kalau enggak kacau ini umat ini. Ada yang dikatakan mustahabbah atau mandubah, sunnah. Ya ini seperti majelis ini ngajak supaya bisa menghidupkan malam-malam Ramadan, supaya orang gemar baca Al-Quran, sunnah. Rapat diadakan tapi khataman Quran masuk neraka. Boy, gak gelem ambek ulama tapi ngeracu kon cangkemmu. Termasuk bacaan maulid, mengumpulkan orang untuk bersolawat kepada Nabi. Apanya? Maulid kok delok iku apa sih? Komik dah itu. Di situ ada pujian kepada Allah, di situ ada haditsnya Rasulullah, di situ ada solawat kepada Nabi, di situ ada menceritakan Rasulullah, ada doa. Mana yang bertentangan dengan agama? Sesuatu yang baru yang tidak bertentangan dengan syariat ya diterima. Karena itu adalah bagian yang sunnah. Abu Syamad gurunya Imam Nawawi bukan Imam Musola ini, gurunya Imam Nawawi, termasuk karena maulid ini bukan zamannya Nabi, masih abad ke-6 munculnya maulid. Dia menyatakan zaman kita ini mendapatkan satu kekhususan yang luar biasa, keistimewaan. Kenapa? Karena adanya maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Begitu bangga mereka. Ini imam, lah kok ndak imam belas menyatakan masuk neraka. Ya bong saya gigi. Kemudian ada yang sifatnya itu mubah, motor, sepeda motor, itu mubah semuanya ini. HP ini mubah HP. Tapi hukumnya sesuai dengan maksud al-wasail bihukmil maghasib, sesuai dengan tujuannya. Lek kon gawe pacaran haram. Kalau kamu buat untuk silaturahim kepada orang tua kamu atau yang lainnya bagus.
ganjaran. Sepeda motor kalau kayak yang banyu biru itu haram. Lagi hataman Quran insyaallah sunnah untuk ganjaran kan. Baik. Ada yang sifatnya tadi itu haram. Haram itu kalau bertentangan dengan ajaran Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, ketika Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu membaca satu hadis Nabi bahwa di arsy itu ada beberapa malaikat yang dinamakan Hadiratul Qudus. Dia tadi itu minta izin kepada Allah setiap malam Ramadan untuk bergabung dengan ibadahnya manusia. Turun dari arsy minta izin untuk bergabung dalam ibadahnya manusia setiap malam Ramadan. Mereka ikut bergabung dalam sholatul tarawih qiyamul lailnya. Ketika Sayyidina Umar mendengar sampai kepada beliau hadis itu, maka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ngumpulkan orang. Lah iya, kalau malaikat mau bergabung, kenapa kita nggak bisa bergabung bersatu? Akhirnya yang qiyamul lail sholat tarawih itu dulu zamannya Nabi itu, zamannya Nabi sampai Abu Bakar, kelompok-kelompok sendiri gitu loh. Dikumpulkan dalam satu waktu, jadikan imam satu, yaitu Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab imamnya. Penuh Masjid Nabawi. Terus itu menjadi langkahnya sholatul tarawih sampai zaman khilafahnya Sayyidina Utsman bin Affan tambah penuh. Melihat begitu luar biasa semarak malam-malam Ramadan dengan sholatul tarawih yang diprakasi oleh Sayyidina Umar dikumpulkan dalam satu waktu dan satu imam, maka Sayyidina Utsman menyatakan nawwarallah gabrah Umar kama nawwarallah masajidana. Semoga Allah menjadikan terang kuburannya Umar sebagaimana menjadikan masjid kita terang dengan ibadah sholat tarawih. Karena itu para sahabat tadi itu mengadakan hal yang baru tapi tidak bertentangan dengan syariat. Itu adalah penting mengadakan hal yang baru. Kenapa enggak? Enggak ada satupun yang menyatakan bahwa itu adalah haram. Sampai sekarang dilakukan ada di mana-mana. Karena itu kalau orang tadi itu berdasarkan dengan ilmu, insya Allah ketemu titik temunya. Nih lihat Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata apa? Jadaltu alfa alamin faghalabtuhum. Sayyidina Ali bin Abi Thalib menyatakan apa? Aku kalau berdebat dengan 1000 orang yang alim, aku kalahkan dia. Wa idza jadalani jahilun wahidun ghalabani. Tapi kalau yang debat kepada aku orang yang bodoh satu aja, aku kalah. Sing ngalah wis. Karena itu, kalau mau membahas masalah ilmiah, ayo bahas ilmiah. Kalau enggak, jangan kiai-kiai di Indonesia, Sayyidina Ali ngalah, wis percuma. Kenapa tidak ada dasar ilmiah sama sekali? Karena itu kita tidak mau ngeladeni orang-orang begitu. Sing bongol-bongol konek ngomong al jahil idza takallam kal himar wa idza sakata kal jidar. Orang yang bodoh itu kalau ngomong koyok himar, kalau meneng koyok tembok, percuma wis. Nah, kita tidak mau ngeladeni orang-orang begitu. Ayo kita buat semarak Ramadan ini dengan khatmul Quran, semarak dengan sholatul tarawih, semarak dengan dzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga saat-saat kita buat semarak dengan sholawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biarlah orang yang mau berbicara macam-macam gitu, kalau bahas secara ilmiah, ayo kita bahas secara ilmiah. Tapi lai anjene debat kusir, udah kawan dadi kusir, aku ndak mau dadi kusir, gitu aja. Mudah-mudahan insyaallah kita semuanya menjadi orang yang beruntung. Amin Allahumma amin. Besok khatmul Quran ada di Masjid An-Nur Pleret. Himbauan supaya lebih tertib lagi dan lebih patuh dengan aturan-aturan pemerintah. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Tahlil bil ikhtisar. La ilaha illallah.
الموجود لا إله إلا الله حي المعبود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآية الكرسي وثلاث من كل الله أحد والمعوذة للأرواح من كانت بعد التهليل بسببهم مؤسس هذا المجلس الحبيب الكريم الحبيب جعفر بن شيخ النسقاف والحبيب عبد القادر بن حسين النسقاف وأصولهما وفروعهما وأولادهما وأزواجهما أنت أجمعين وأسماء إلى روحي الحبيب علوي بن عباس المالكي الحسني لفضيلة سيد العلامة الحبيب محمد بن الحبيب محمد بن علي بن المالكي الحسني وأخي الحبيب عباس ثم إلى روح شيخنا خليل نواوي ثم إلى رقي الحاج حسني نواوي ثم إلى رقي الحاج عبد العليم نواوي ثم إلى رقي الحاج عبد العليم ثم إلى رقي محمد رملي ثم إلى رقي عبد الرحيم ثم إلى الحاج أحمد سهل الحاج أسلامية ومن عمر وإلى من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه والمتصدقين عليه والقائمين بحقوقه سابقا ولاحقا أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل نورا يسهل على بين أيديهم اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار وسترا لهم من النار واسترا له من النار وفكاكا له من النار وبراءة له من النار وسلامة له من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم وتقبل حسناتهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا فاغفر لنا وارحمنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وتجعل في قلوبنا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ثم إلى أرواح من شيخ البلدة والدينا ووالديكم وأمواتنا وأموات الحاضرين خاصة وأموات جميع المسلمين عامة ثم لا زهر ولا ذاكر وما الجميع برحمتك التي واسعت رب العالمين ولمن علمنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولأحيائنا ولأمواتنا بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وبسر أسرار الفاتحة. رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر لا يا الله بنظره تداوي كل ما بي وداتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون لا يا الله ومن هم في سرائر فؤادي قاطنون بساحة دربها من زكي المسك أعطار لا يا الله بنظره تداوي كل ما بي منازل خير سادة لكل الناس قادة محبتهم سعادة
ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندار إليهم معتني كل مطلوبه تيسار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الشفاء العاجل لنا ولكم بنت الشفاء لفاطمة بنت عبد الرحمن السقاف وبنت ومشرفة الله يشفيهم بالعافية جعلنا وياكم من عيال العافية والسلام يشفينا وياكم جميع الأمراض والأسقام باليات ما ظهر من الوطن ويحفظنا وياكم شر الحازن شر الباغضين شر الساحرين شر العائلين شر المعدين شر أعداء الدنيا والدين ويكفينا وياكم شر الأذيات والبليات ويجعلنا وياكم عبيد إحسان وامتنان لا عبد امتحان بجاه السيد والأذان يغفر لنا ما مضى ويحفظنا فيما بقي ويعزنا بالطاعة ولا يذلنا بالمعصية ويشغلنا بعمل سوى يقطع عنا كل قاطع وطعنان يلهمنا ذكره وشكره وحسن عباده إياه حياة طيبة وحجبنا عما يؤذينا في ديننا ودنيانا وينصرنا على عدوه وعدوه ويتولانا بالله ويحمينا بحماه ويرعانا برعاه ويجعل في قلوبنا نورا في سمعنا نورا في بصرنا نورا ولا يصرفنا من هذا المغفر لمغفورة ذنوبنا حاجات المقضية حاجات الدنيا بالميسرة حاجات الآخرة بالمغفرة غيثنا برحمة سابقا يطرح فيها الخير والبركة صلاح الشان كل صلاح أمة سيدنا محمد ويفرج عن أمة سيدنا محمد ويصلح آل بيت النبي ويصلح بهم ويصلح ما بينهم بحق هذه الليالي باقي لنا ولكم بالنصيب وافر منها على هذه النيات وعلى كل صالحة جامع خلاص الدنيا والآخرة كل سائل منكم سؤال مطلوبة على ما يرضي الله ورسوله منه وصالح وصالحكم غيثنا برحمة سابقة هنية على كل صالح جامع خالد الدافع كل شر جاب كل خير نتشفع بها بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وبارك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والضالين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد العافية العافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ولا تجعل في قلوبنا غل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة يا الله يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتم